Ne me demandez pas comment elle en est arrivée à prendre un bain. C'est très mystérieux. Mais voilà, elle y est. Elle entre dans la salle de bain et remarque aussitôt la baignoire qui trône sur ses pattes de lion d'argent au milieu de la pièce, remplie à ras-bord d'eau fumante. Elle parcourt la pièce du regard, méfiante tout à coup, la main serrée sur la poignée de la porte. Elle n'entend aucun bruit. Elle est seule. Elle fait volte-face et s'enferme à double tour. Le crissement de la clé dans la serrure la rassure. Elle vérifie encore et encore, puis soudain, elle se précipite vers la baignoire, trempe ses mains dans l'eau, et un frisson de délice la parcourt. Sans réfléchir, elle déboutonne son manteau, le fait tomber d'un coup d'épaule et glisser à ses pieds. Elle déboutonne sa veste épaisse, les petits boutons ternis. Elle retire ses bras des manches et l'odeur de ses vêtements, son odeur rancie, acide, lui monte brusquement au nez, l'envahit et la dégoûte tellement qu'elle envoie valser ses chaussures, son pantalon, ses chaussettes puantes. Elle n'a plus qu'une hâte, se libérer de ses frusques rigidifiés par la crasse, le sel, les embruns. Elle sent sur ses épaules le contact visqueux de la chemise qu'elle n'a pas ôtée depuis 2 mois. Et elle s'emmêle dans les boutons et elle déchire sa chemise à l'échancrure. Enfin, elle est nue, ses seins jaillissent, son ventre arrondi apparaît sous ses yeux, laiteux, cachant ses pieds, irréel, inconcevable. Pour oublier, pour le cacher, elle monte dans la baignoire. Le contact de l'eau chaude autour de ses pieds, de ses chevilles, fait éclater dans son corps des milliers de petites bulles de plaisir. Le plaisir, le soulagement déferle sur elle. Elle enfouit son dos, son cou, ses bras, ses épaules. Son cœur bat à se rompre. Sa pensée se dilate, s'espace, semble se dissoudre sous l'assaut du bien-être, de la plénitude qui l'envahit. Alors, elle lève les bras et du bout des doigts retire l'épingle qui retient ses tresses roulées et cachées depuis des milliers d'années. Elle les défait lentement, regardant ses cheveux flotter dans l'eau, comme des serpents noirs, des algues étranges. Son passé remonte à la surface, et elle enfonce la tête dans l'eau.